سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت حين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعل واوصل وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم وما لله من لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده ومجد الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى أرواح آبائه وإخوانه الأنبياء والمرسلين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى مهدي الله أحمد بن عيسى وسيدنا وقدوتنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعه ومقدم ثاني الرحمن بن محمد بن السقاف وأصوله وفروعه وثم إلى صاحب الراتب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعه وثم إلى صاحب التربة على بن شيخ بن شهاب وأصوله وفروعه وثم إلى روح بن حسين بن علي بن شهاب وثم إلى الشيخ بن علي بن شهاب وأصوله وفروعه ثم إلى الشيخ بن علي بن شهاب وأصوله وفروعه وثم إلى روح بن حامد الباء وأصوله وفروعه وثم إلى روح بن محمد بن أحمد بن شهاب وأصوله وفروعه وثم إلى روح صاحب بغداد بنت علي حسن بن شهاب وثم إلى صاحب النضرة بن عبد الله بن شهاب بن أحمد بن شهاب وثم إلى روح نور بنت أمة بن البار وثم إلى روح زينب بنت أمة بن البار وحامد ومحمد وزيدة بنت أمة بن البار وثم إلى روح الحبيب علي بن حامد البار وثم إلى روح بكر بن حسين شهاب وثم إلى علي زين العابدين بن بكر بن حسين شهاب وثم إلى سيد باقر بن شهاب الدين بن حسين شهاب ثم إلى روح لؤلؤ بن سقاف السقاف وثم إلى روح الله بن سقاف السقاف وثم إلى روح الحبيب بن حميد بن محمد بن حميد البار وثم إلى روح عثمان بن حميد البار وثم إلى روح سيبا غدوان وفضل بنت أحمد بن علي بن شهاب وثم إلى روح ثم إلى روح فاطمة وزينب وسيدة بنت أبي عقيل بن أمة بن حميد البار بن يحيى وثم إلى روح سوسن الحبيب عقيل بن محمد بن أمة بن يحيى لمن اتبعنا هنا بسببه بأن الله يغفر له ويرحمه جنة برحمته ووالدينا ووالي خاصة وجميع أمواتنا وأموات المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه اللهم اجعل بداء له من النار وبكاكا له من النار ونجاة له من النار وعتقا له من النار وسترا وحجابا له من النار اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجمعنا واياهم في دارك مستقر رحمتك ومع اوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب واغفر لنا وارحمنا أنت الغفور الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الفاتحة على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريات بيته وثم الأرواح آبائه إخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع عباد الله الصالحين ومن الروح المهاجر إلى الله الحبيب أحمد بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهما وابراهيم ثم الروح صهيب المولود الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعالى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
وسلم يا ربي صل على اللهم صل عليه وساك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عزيز يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. محمد رسول الله اللهم صل وسلم عليه. محمد رسول اللهم صل وسلم عليه. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواده برهانه المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه لا إله إلا الله تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة لا إله إلا الله فأرسل إليهم أشرف خلقه وعجل عبده رحمة تعلقت إرادته العزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم القدس الواسع تجل ينقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من زواهر فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نواله جل من شرف الوجود بنور رمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن أعلى المقام وتناهى في مجده وتعالى لا خضع العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يضيء الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطن والزهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأ هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده واشهد أن سيدنا محمدا عبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه للخلقه من فرده ونفله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوساها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيه العة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الختمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه
وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيعوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أكثر الأكوان بنسر ذكراهم نسير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون فما من صلب دمه إلا وتمن عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الحروب بأن يركم في هذا الكرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بأشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولائج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي هي أحسن الشمائل. وهنا عزنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابه القلم والقرطاس وتتنزه في الهدائك الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول المخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود وجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم صلى الله عليه. وقد أخرج العبد الرزاق بسند عن جبير بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء
قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. فلما كانت السعادة العبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرف عنه من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من حصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في مخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أشياؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها صلى الله عليه، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا عللا، حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت البروز إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتصر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ عنقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ذو شراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى اتقاء جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصح العبارة مؤنثة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا عتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فعزل الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببرود هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب وانوذي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترهيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله
والقدرة الكشفت كناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضيع أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضر بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الواف وأتى الوقت الذي رتب الله على وجود هذا المولود فانفلق سبل الكمال من النور أمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود على محمد صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاطربوا يا أهل المثاني فهزار يبني غرا واستضيء بجمال فكافٍ حسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا ولنا البشرى بسعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جامع الفخر المعبد
مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا فلربي كل حمد مرحبا جل صوره العلم مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين اذهبنا بوجود المصطفى مرحبا المصطفى الهادي محمد مرحبا مرحبا رسول الله أهلا مرحبا إنا بك نسعد مرحبا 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 جد مرحبا بجاهه يا إلهي يا الله جد وبلغ كل مقصد ربي فاغفر لي ذنوبي واهدينا نهج سبيله كي به نسعد ونرشد ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله في جواره خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم صلوا على النبي اشكروا بالصلاة على النبي البهيم من لم يصلوا على النبي
Ma'asyiral hadirin, di hadapan kita seorang bayi yang akan diresmikan namanya dengan nama yang baik, arahan Rasulullah SAW dan sudah sepakati oleh keluarga dan kedua orang tuanya, yaitu Syarifah Sidah Aqilah binti Ahmad Syauqi bin Muhammad bin Husain bin Ali bin Syahab. Semoga anak ini panjang umur, dalam ketaatan, sehat walafiat, berbakti kepada Allah dan Rasulnya serta kepada kedua orang tuanya, dan berbakti kepada nusa dan bangsa. Ala haziniyah salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina wa banatina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Qabul. Allahumma salli wa sallim asyrafas salati wa taslim wa nabiyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila as-sama' mumiyan bidzalika rafi ila anna lahu syarafan ala majduhu wa sama. Wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain minasyuhuri syahr rabiul awwal wa minal ayyami yaumal itsnain wa mawdhi'u wiladati wa qabrihi bil haramain. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam wulida maktunan maghulan maktu as-surrah tawallat dzalika li syarafihi 'inda Allahi aidil qudrah wa ma'a buruzihi ila hadzal 'alami dhahara minal ajaib ma yadullu ala annahu asyraful makhluqina wa afdalul habaib. Wa qad warada an Abdurrahman bin Auf an ummihi asy-Syafa radhiyallahu anhuma qalat lamma waladat Aminatu radhiyallahu ta'ala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqa'a ala yadayya fastahalla wasami'tu qailan yaqul rahimakallahu aw rahimaka rabbuk. Qalat asy-Syafa'u fa'adha'a lahu ma bainal masyriqi wal maghrib hatta nadartu ila ba'di gusurir rum. Qalat summa albastuhu wa adja'tuhu falam anshab an ghashiyati dhulmatun wa ra'bun wa gusha'riratun an yamini fasami'tu qailan yaqulu aina dhahabta bih. Qala ila al-maghrib wa asfara dhalika anni summa 'awadani ar-ra'bu wa dhulmatu wa gusha'riratun an yasari fasami'tu qailan yaqulu aina dhahabta bih. Qala ila al-masyriq. Qalat falam yadalil hadithu minni ala balin hatta ibta'athahu Allah wa kuntu min awalin nasi islama. Wa kam tarjamati sunnatu min 'azimil mu'jizat wa bahiril ayatil bayyinat bima yaqdi bi 'azimi syarafihi inda maulah wa anna 'aina 'inayatihi fi kulli hinin tar'ah wa annahu al-hadi ila siratin اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا
بل رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمغافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذا على نجم السها بإنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walamma nazama al-fikru min darari al-awsaf al-muhammadiyati unquda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. آمين. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين. آمين. سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. آمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة. آمين. مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة. آمين. الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخر. آمين. في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك. آمين. ساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك. سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه.
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك اللهم إن لنا أطماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا النصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة
في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Sayyidina al-Walid Abuya al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Shahab, Ya mudda'i bin Nabi, Ya mudda'i al-Habib, Ya mudda'i al-Hubbi kaifa tadda'i, Walam yabdu minka ma yasurrun Nabi, Turja syafa'atu walam yasluk sabilaha, Inna mislihi yuqalu rajil ghabi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Segala puji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di perkumpulan yang penuh barakah ini, di perkumpulan yang mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa taala, yang di perkumpulan yang menyenangkan habibina baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Di tempat yang penuh barakah ini, di magam Al-Habibul Barakah, Al-Habib Aqil bin Muhammad bin Umar bin Yahya. Semoga kita mendapatkan keberkahan dari tempat mulia ini. Yang ada hajat dikabulkan seluruh hajat-hajatnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa yang Al-Faqir hormati, yang kita sama-sama hormati, para habaib, para syiban, para alim ulama, para kiai, wabil khusus Al-Habibana Syukri bin Ali bin Shahab, wal Habibana Al-Habib Alwi bin Isa Asgab, wa Habibana Al-Habib Hamid bin Ahmad Barakbah, dan orang tua kita seksama, yaitu Al-Habib Ahmad ibn Ali bin Abu Bakar Al-Kaf, wal Habib Ali bin Abdullah Al-bin Hamid. Kita doakan semoga mereka dipanjangkan umur mereka, dipanjangkan Allah Subhanahu wa taala umur mereka dalam keadaan sehat wal afiat fi taatillah wa fi taati rasulih. Kita doakan juga semoga hajat-hajat mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Rangkaian acara demi acara kita telah lewati seksama. Yang dimulai dengan Yasin wa Tahlil, kemudian dilanjutkan dengan Maulid Simtud Durar karya Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habashi. Kemudian acara inti yaitu hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Habibana Al-Ustad Abdurrahman bin Taufik bin Shahab. Kemudian ditutup dengan talqinuz zikir yang insyaallah doa syifa dan talqinuz zikir yang insyaallah disampaikan oleh Al-Habib Syihabuddin Al-Habib Husain bin Abu Bakar bin Shahab. Sebelum menginjak acara inti, marilah kita pasangkan niat hati kita, hudurkan niat hati kita untuk mendengarkan mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh Sayyid Al-Habib Abdurrahman bin Taufik bin Shahab. Al-Habib Abdurrahman bin Taufik bin Shahab, waktu dan tempat kami persilahkan. Uzkurus salata ala nabi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ma ba'du, yang kami hormati para habaib, para asatid, dan begitu juga para sesepuh dan para syiban, bil khusus Habib Ahmad Abu Bakar Al-Kaf, gitu kah, Habib Ali bin Abdullah Al bin Hamid, dan para asatidzah yang lain. Mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan mereka semua diberikan umur yang berkah, sehat walafiat fi ta'atillah wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dengan cucuran hujan, fa insyaallah ini tandanya Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan di dalam majlis kita ini. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan seiring salam junjung tinggi kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Dirinya saya ini atas permintaan keluarga dari ini, jadi apa boleh buat, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat wabil khusus untuk kami pribadi, dan mudah-mudahan juga bermanfaat untuk antum sekalian semuanya. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, asli dari Hadramaut, yang dakwah yang benar-benar lillah karena Allah Subhanahu wa taala. Beliau pernah hadir di majlis Al-Habib Abu Bakar Ibn Yahya, Surabaya. Dan pada saat itu ramai para Alawiyin yang hadir. Dan Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ingin untuk mutakallim, ingin berceramah di hadapan para Alawiyin, beliau ingin sampaikan di hadapan para Alawiyin pada saat itu. Dia sambil mengawasi wajah Al-Habib Abu Bakar bin Yahya, mengharap agar beliau ditampilkan, tapi tidak dihawas sama sekali, tidak dilihat sama sekali oleh Habib Abu Bakar Ibn Yahya. Sampai selesai majlis, dan Habib Abu Bakar bin Yahya berkata kepada Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, "Ya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, apa yang kau ingin sampaikan sudah saya sampaikan semua lewat hati saya, lewat pandangan hati saya. Benar, alhamdulillah, semua Alawiyin pada saat itu sadar, semangat dalam mencari ilmunya. Begitu juga kita hadirnya di majlis ini, maulid di sini di Magam Al-Habib Agil bin Muhammad bin Umar bin Yahya. Sebenarnya ini cukup sudah nasihat bagi kita. Beliau seorang wali min auliyaillah. Cukup kadang-kadang dakwah itu tidak harus dengan berceramah, dengan pandangan aja itu sudah cukup. Kita hadir di magam beliau ini sebenarnya sudah cukup, karena beliau wong yang termasuk wong yang dekat sama Allah, wong yang ahlul ilm, tawadhu'nya luar biasa, dan karamah dan banyak daripada amalan-amalan beliau, sehingga beliau diangkat derajatnya di sisi Allah menjadi wali min auliyaillah. Sebenarnya sudah cukup hadir kalau kita di magam-magam wali ini, mengingatkan kepada kita pentingnya dalam hadir di majelis ilmu, dalam acara-acara yang baik. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita semuanya sudah mendapatkan pandangan daripada Al-Habib Agil bin Muhammad bin Umar bin Yahya, sehingga bermanfaat untuk kita semuanya. Walaupun mungkin yang saya sampaikan ini kurang bermanfaat, tapi mudah-mudahan dengan hadirnya kita di magam beliau, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan berkah, manfaat, nadharah daripada Al-Habib Agil ibn Muhammad bin Umar bin Yahya. Amin ya rabbal alamin. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di magam ini ada seorang wali tidaklah diangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, melainkan dia sudah memiliki kekuatan, ikatan yang kuat di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu takwa. Karena disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun
alladzina amanu wa kanu yattaqun. Tanda daripada kekasihnya Allah Subhanahu wa taala itu dua, yaitu beriman, kedua takwa. Alhamdulillah, insyaallah kita ini termasuk wong-wong yang beriman sama Allah Subhanahu wa taala. Namun mungkin beda dikit karena ketakwaan mereka mungkin luar biasa, kita ini mungkin agak berbeda. Karena dikatakan takwa itu ada 3 kalau tidak salah. Pertama dikatakan minimal dia pacak meninggal husnul khotimah walaupun dia banyak maksiat. Itu dikatakan takwa sudah. Tapi jangan dipelok juga, belum tentu itu nyawa gitu meninggal husnul khotimah. Kemudian yang kedua yaitu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketingkatan yang ketiga yaitu yang benar-benar sisi hatinya semuanya untuk Allah, semuanya untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Inilah yang dimiliki oleh para wali min auliyaillah. Mudah-mudahan hadirnya kita mengikuti daripada apa yang pernah yang kita bisa mengikuti daripada amalan daripada Al-Habib Aqil Ibn Muhammad Ibn Yahya. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Takwa inilah jalan satu-satu untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita inginkan? Surga, takwa. Dunia, takwa, ikhwan. Apa yang nak kita ingin? Semuanya di dalam takwa. Urusan kita ingin mudah dalam bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah disebutkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wong yang bertakwa sama Allah Subhanahu wa taala akan diberikan jalan keluar. Dan begitu juga akan diberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Saya teringat ada satu cerita, di zaman baginda Nabi Muhammad SAW, ada seorang sahabiah, sahabat yang perempuan, yang mengadu kepada istrinya, kepada suaminya, "Wahai suamiku, cak mano anak kita nih, sudah ditawan oleh wong Romawi, cak mano kabarnya, pacak balik apa tidak? Pacak balik lagi sama kita apa tidak?" Maka kata suaminya, "Aku juga tidak tahu, aku bingung." Sudah kita menghadap kepada Rasul SAW. Mereka suami istri menghadap kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika itu mereka menyampaikan tentang anaknya, "Ya Rasulullah, bagaimana tentang anakku yang ditawan oleh orang Romawi ya Rasulullah?" Maka Rasul SAW mengajarkan sabar. Sabar. Sabar ini mudah diucapkan, tapi pengamalannya agak berat gitu. Mudah-mudahan kita dijadikan orang-orang yang sabar. Itu pertama yang disampaikan oleh Rasulullah. Kedua, takwa, tetap menjalankan ibadah sama Allah Subhanahu wa taala. Terus jalankan, jangan kendor. Tetap ibadah seperti biasa, semangatnya engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kata Nabi Muhammad SAW, perbanyak daripada kalimat hauqala, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Diamalkan oleh suami istri ini. Diamalkan, didawamkan oleh suami istri ini sampailah suatu saat anak beliau ini diperintahkan oleh Raja Romawi untuk mengurusi hewan ternak bersama rombongan yang lain. Pada saat itulah ikhwan yang dirahmati Allah SWT, diberikan jalur oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pacak keluar dari tawanan tersebut. Tidak ketahuan. Sampailah di rumah ibundahnya, sampailah di rumah orang tuanya senang, bergembira, anaknya balik. Dengan hasil apa? Yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu takwa. Bukan sampai situ, ada ayat sambungannya, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Diberikan setelah itu, ikhwani rahmati Allah SWT, itu anak mawa 4.000 daripada hewan ternak. Bayangkan, orang kalau kabur, mohon maaf, ya kita di mondok dulu, ya. Kalau orang kabur dari pondok biasa jarang mau barang. Keluar mau badan tuh alhamdulillah. Ini pacak kabur mawa 4.000 daripada hewan ternak. Inilah yang benar yang disampaikan oleh Allah SWT. Wong yang bertakwa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Takwa ini juga termasuk daripada amalan budak kecil.
amalan daripada anak kecil. Sehingga dikatakan kalau kita bisa mengamalkan daripada amalan anak kecil, insya Allah kita menjadi wong yang hebat, wong yang dekat sama Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Takwa. Anak kecil itu luar biasa. Tidak pernah berpikiran besok aku makan apa. Kita sekarang ini bingung, sore ini hujan, akan apa lah ini? Ayam apa rendang? Sudah kepikiran mungkin ada sebagiannya, wallah alam. Budak kecil tanya kalau tidak pernah mikir besok aku makan apa ya, besok aku minum apa. Tawakal yang kuat sama Allah Subhanahu wa taala. Itu daripada sifat daripada budak kecil. Kedua sifat daripada anak kecil itu ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, memiliki sifat pemaaf. Memiliki sifat pemaaf. Itu kalau waktu kecil itu mungkin galak bebala sama saudara atau sama kawan waktu kecil. Sore mungkin sudah maafan lagi gitu. Sudah maafan lagi. Walaupun bala, nak bergocok aja. Tapi kalau orang dewasa, Allah. Pikirkan kadang-kadang masalah politik beda selesai. Luar biasa permusuhan. Berantem, bahkan kadang-kadang ada sampai mati pun tak saling maafkan. Mereka berbagi, pocok yang sengsara. Ini sifat daripada anak kecil, kalau diamalkan orang dewasa, hobi memaafkan luar biasa. Inilah didikan daripada ajaran baginda Muhammad SAW, memiliki daripada sifat pemaaf. Nabi SAW itu luar biasa. Luar biasa memiliki daripada sifat pemaaf kepada sahabat-sahabatnya, yang mana bahkan pernah suatu saat di dalam pembagian harta rampasan, Nabi SAW membagikan dengan secara adil, ikhwan. Walaupun dibahas adil, tidak harus sama rata. Tidak harus sama rata. Diingat loh, sekiranya ini wong yang baru masuk Islam dikasih lebih banyak agar kuat Islamnya tadi. Sekiranya wong ini yang banyak pengikutnya, yang luar biasa dalam ininya, kalau dikasih dikit nanti sulit dalam berdakwanya, dikasih lagi yang biasa sama. Nah, Nabi SAW balik, ada satu sahabat nyeletuk. Abdullah bin Mas'ud yang dengar, wah, itu Rasulullah tidak adil dalam membagikan daripada harta rampasan tadi. Sehingga disampaikanlah kepada Rasulullah, ya Rasulullah, engkau ini tidak adil dalam pembagian daripada harta rampasan. Siapa yang ngomong? Wah, Nabi Muhammad sempat marah, tapi ingat, ya Allah, Nabi Musa lebih banyak cobaannya, aku baru kayak gini aja. Disamperi oleh Rasul SAW. Disamperi, ente yang ngomong yang kurang dalam membagikan harta rampasan, saya kasih lagi, tambah oleh Nabi, dikasih lagi sampai, ya Rasulullah cukup, minta maaf aku ya Rasulullah. Rasulullah pun memaafkan. Inilah sifat daripada sifat baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian ikhwani yang dirahmati oleh Allah SWT, sifat daripada sifat anak kecil itu kalau diamalkan oleh orang dewasa yang ketiganya, jujur. Budak kecil itu kalau ditanya pasti jawab jujur. Beda kalau orang dewasa kalau ditanya, ada duit tak? Kati, mohon maaf deh, tidak megang duit, ngomong deh, ado. Walaupun 1.000 itu ado, tapi aku untuk keperluan yang lain. Jujur, ado. Ini sifat anak kecil, tanya 4 tahun, ada duit, ado. Walaupun duit abahnya, walaupun duit uminya, walaupun duit mamanya, pokoknya dia pasti ngomong, ado duit tadi. Tapi banyak daripada orang dewasa kadang-kadang, kalau ditanya ada duit, hati ya duit. Omong ya ada, tapi untuk keperluan yang lain. Ini sifat daripada. Yang keempat ikhwani, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat daripada anak kecil selalu bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu menampakkan walaupun dapat sedikit, 1.000, senang budak kecil itu. Ninjuk minuman sedikit, senang gembira. Tapi kadang-kadang orang dewasa kalau ninjuk 1.000 protes. Padahal 1.000 baca rokok beda 2.000 sekarang. 2,5, 1.000 dah kata manfaatnya. Nah, ini sifat daripada anak kecil, selalu bersyukur atas semua apa yang diberikan oleh Allah SWT. Yang kelima ikhwan, husnuzonnya luar biasa anak kecil ini. Mereka kalau diancam oleh gurunya tidak ngafal, nurut dia ngapal langsung. Kalau tidak belajar, dihukum, cayo langsung dia belajar, menghafal. Nah 5 ini ikhwan, kalau diamalkan daripada itu, insya Allah kita akan mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup dengan satu kisah. Ikhwani rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dulu diceritakan ada seorang raja.
Seorang raja buta, matanya sikok bu, matanya sikoknya buta. Dia punya penasehat luar biasa. Ngomong sama raja setiap hari, wahai raja, banyak-banyak bersyukur, husnuzon baik kita sama Allah SWT setiap hari gitu ya. Itu dia omel, apa dinasihati raja. Pening raja dia, ay kau ni, kau aku masuk penjara baik, tidak apa-apa raja. Kalau raja nak masuk aku dalam penjara, jatuhi. Masuklah di dalam penjara. Pening raja tadi dinasihati setiap hari. Walhasil suatu saat raja ini datangnya sumpah pengen nak berburu, hobi berburu. Ay masuk ke dalam satu hutan berburu dia. Ketika dalam berburu menemui hewan yang dia incar, dikejar, salah masuk sempat ternyata di situ ada tempat rombongan yang ngalak makan manusia. Apa namanya itu? Ya, kanibal kayak gitu. Rombongan prajuritnya tadi tertinggal ngejar raja tadi pas diikat nak ditumbal kan, nak dimakan, pas dicek tengok. Nah ada cacat jadi matanya sih kok. Matanya cacat sih kok, tidak cocok ini, lepaskan. Dilepaskan. Kemudian dia balik ketemu sama prajurit, balik gitu, bahaya tempat ini. Balik sampai dalam kerajaan dia mikir, ya Allah, benar apa yang disampaikan oleh penasihat aku ini, banyak-banyak bersyukur hidup ini. Jadi walhasil Allah, dia tadi melepasi prajuritnya, wahai prajurit, terima kasih banyak atas daripada nasihat kau Gio, benar-benar gitu harus banyak husnuzon, hidupnya selalu banyak bersyukur sama Allah Subhanahu wa taala. Ngapa raja? Aku ni hampir mati. Karena aku ada cacat nih, alhamdulillah aku dilepasi daripada rombongan yang nak makan manusia itu. Nah kata penasihat, alhamdulillah juga raja, aku ni banyak-banyak juga bersyukur. Nah kenapa kau melok bersyukur? Kau dalam penjara. Kau tu dalam penjara. Iya raja, kalau seandainya aku tidak di dalam penjara, aku ni selalu gewang sama kau terus. Kau yang selamat, aku yang lewat. Aku yang lewat. Nah inilah pentingnya kita hidup husnuzon dengan Allah Subhanahu wa taala, begitu juga dengan husnuzon dengan daripada para hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat. Minta maafnya, hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haq wa nahina amin insyaallah amin. فاتح القبوت والوصول إلى حضرة رسول الله والسلام ورسالة الفتوح والمنوه ورسوله وصالح جسر رسول الله اغفر ذنوبنا يستر عيوبنا يكشف كروبنا يقضي حجنا الآخرة يمن الظاهر باطن ويشفى أمراضنا يقول من أوصلنا شفاء نظيف قلبنا والمسلمين ويختم لكم صلى الله في خير العافية إلى حضرة النبي. فاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت الغفور الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.